Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕм ӕхсӕнадон организацитӕн уыд ӕмбырд. Ӕмбырды сӕйраг фарста баст уыд Уӕрӕсейы президенты фембӕлды рӕстӕг нӕ республикӕйы цӕрджытӕ цы фарстатӕ лӕвӕрдтой, уыимӕ. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 35 октябры Владимир Путин фембӕлд Калининграды ӕхсӕнадон организацитимӕ. Уым баныхас кодта семӕ, цӕмӕй йӕ комкоммӕ бастдзинады рӕстӕг цы фарстатӕ лӕвӕрдтой адӕм, уыдонӕн сӕ фылдӕр хай ӕнӕцӕстдардӕй ма баззайой. Уый фӕдыл алы регионы дӕр арӕзт ӕрцыдысты бархионты штаб. Нӕ республикӕйы ацы штаб кусы ӕртыккӕгӕм къуыри. Ныридӕгӕн алы къабазы ӕхсӕнадон организаци дӕр йӕхимӕ райста кӕцыдӕр фарстаты хай. Алчидӕр сӕ сӕрмагондӕй дзуры, фарста, чи радта, уымӕ цӕмӕй хъуыддаг сбӕлвырд кӕной, уый тыххӕй. Нам передают все обращения, которые связаны с Мах кусӕм нӕ къабазмӕ цы фарстатӕ хауынц, уыдонимӕ. Ныридӕгӕн уал бӕстонӕй бацархайдтам иу кӕцыдӕр фарстатимӕ. Мӕнӕ, зӕгъӕм, нӕ республикӕйы агурӕн-ирвӕзынгӕнӕн къорды курдиатмӕ гӕсгӕ дӕр архайӕм. Ныртӕккӕ ӕмбырд кӕнӕм хъӕугӕ гӕххӕттытӕ, уымӕн ӕмӕ фарста баст у федералон ӕмвӕзадимӕ. Хъуамӕ рӕстдзинад бӕрӕг уа. Во время грузинской Ныры онг адӕмон фронты системӕйы ис милуан фарстайӕ фылдӕр. Уыдонӕй 2 минӕй фылдӕр Цӕгат Ирыстонӕй. Ныртӕккӕ бархионтӕ цы фарстатыл кусынц, уыдоны хсӕн ис ахӕм адӕм, баххуыс кӕнын кӕмӕн хъӕуы материалон кӕнӕ та консультативон ӕгъдауӕй. Уӕдӕ Фыдыбӕстӕйы хӕсты чи фесӕфт, уыцы хӕстонты тыххӕй дӕр дзы гыццыл ӕрмӕг нӕй. Фарстатыл лӕмбынӕгӕй кусынц куыд адӕмон фронты уӕнгтӕ, афтӕ ӕхсӕнадон организацитӕ дӕр. Бахъуаджы рӕстӕг та сӕ фарстатӕ арвитынц хицауады уӕнгтӕм. Алы хуызы фарстатӕ. Кӕмӕндӕр хостӕ нӕ фаг кӕны, кӕмӕндӕр больницӕйы рынчындӕтты ӕххуыс нӕ баххуыс кодтой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Кӕмӕндӕр йӕ пенсийӕ афтӕ сӕм кӕсы ӕмӕ ӕгӕр гыццыл сын у. Кӕмӕндӕр цыдӕртӕ нӕ фаг кӕны. Алчи йӕ курдиат хӕссы президентмӕ. Ӕмӕ мах махӕн нӕ куыст у ӕмӕ сӕм бадзурӕм, бафӕрсӕм, цы уавӕры йӕ фарста мӕнӕ лыггонд ӕрцыди, исты йӕм бадзырдта, арӕзт ӕрцыди ӕви нӕма. Ӕмӕ кӕд ӕххуыс ӕм нӕма бахӕццӕ, уӕд нӕхимӕ уыцы куыст райсӕм ӕмӕ сын ӕххуыс кӕнӕм.